en Alaska. Kas läks ka välja, et siis koer ei peaks tulema, aga koer oli hoopis muus nahas koer. Aga siis üks loom ei tuleks öelda, miks üks loom on ja teine pole. Miks siit välja? Inimeludes on palju juhtub. Kuna meid teavitata, kes siis teab? Ma teavita ei saa, muidu poleks tõene. Nagu jah.
lisaks nad muidugi võlts üksid pahasi kasutamisi meelega võivad ellu äratada, et on seal on jah siin võiks üle ära tõmmata seda traadiselt.